Jamatia no gang rape khainai rok dakti dakti romwi phasi ma rwnai. Yakhe choba choli nai. We want justice. Justice, justice. We want justice. Justice, justice. Chini borom gwnang Aloni Soki Jamatia no gang rape khainai rok dakti dakti romwi phasi ma rwnai. Justice. We want justice. Justice, justice. We want justice. Justice, justice. Borom gwnang Aloni Soki Jamatia no gang rape khainai dakti dakti ma rwnai. Ma rwnai, ma rwnai. Phasi order ma rwnai. Ma rwnai, ma rwnai. Chini borom gwnang Aloni Soki Jamatia no rape khainai no jotono dakti romwi phasi ma rwnai. Nekhe choba kotor choli nai. Choba kotor choli nai. We want justice. Justice, justice. We want justice. Justice, justice. Chini borom gwnang Aloni Soki Jamatia no je lama kasai rape khainai rokno dakti dakti romwi phasi ma rwnai. Nekhe choba kotor choli nai. Choba kotor choli nai. We want justice. Justice, justice. We want justice. Justice, justice. Chalo. Ang belai kheno hambai tini chini media persons no. Kaisa phaising kai chwng norok to hambai jana yai to tongwi manya, karon norokni bisingtwi chwng joto yasi yagrani joto koktun mano, tei chwng siwi mano, Tripura hasteo tamo wngwi tong. Tei kaisa phaising kai chwng belai kha khamjak, belai kha dukjak. Chini ma pha takhuk bukhuk chwng jebabe buini bosongni borok rok bai sob somoi chini borok rok hamya kai satok pitok khaijago, rompre sompre khaijago. Chini borok rok tabuk jotoi naikhe mo communal hinwi bai uansugwi mano. Kintu chini borok rok tabuk jotoi chini thani kuno abai swijak kotorma kwrwi kho je chini borok rok bong borok rokno rompre kha sompre kha hinwi. Hwnkhe borok tamni bagwi phatar hasteni phainai borok rok je hamya bai chaya bai torwi logwi phainai borok rok tini chini borok bihik bwsai kaijakma kwtal kaisa chini cultural ni kaisa program thangwi visit nai phaimani pore kiphilwi phaimani jora borok lama kasuwi jebabe bini logi songno bupre sapre khaikha tei bini bwrwino borok abai khe twlangwi samung hamya khaiwi kha, borok char panch jon khaiwi. Tei abo mangwi borokni je bichar tabukni hoite chwng naio chini state government ni thani tei chini central government ni thani tabukni je rape ni je case o je phainai rokni saja hwnkhe rape case rokni saja ni bagwi boni phasi ni bade tei kuno boni bichar tang thun abo chwng naio. Tei abo hai khe jate bwskangni salo chini ma pha tei chini bwrwi cherai rok safe and secure feel khai thun. Borok jate yasi yara thandani phaitani borok bo nwng hai ang hai borok mwnwi sino borok bo kaisa jit ni malik borok bo yang thang yang yasi yagra thandani phaitani borok bo freedom manani nango. Abo mangwi je o chini borom gwnang jwk Aloni Soki Jamatia no je gang rape khainai panch jona rokno dakti dakti rombai borokno alongo damani yagulo dakti dakti fast track ni je bichar ni bisingtwi khai borokno dakti dakti phasi order khainani bagwi chwng kobogo tei chini omono kaisa chini kaisa warning bwskangni salo borok dakti dakti jodi amni case no twiwi dakti bongni saja rinani tei borokno dakti phasi riya hwnkhe chwng teibo kotor choba ongkhornani chwng compel wngnai, chwng saiwi manglak, chini omo hai khe chini borok rokno mai khe je hamya chaya o kebeng wngwi tongmani rokno chwng abo dakti dakti aboni saja naio. Tei khe bo jodi phasi riya khe nok phainai sal tang phainai boni bagwi. Chini o borom gwnang jwk no je rape khainai rokno phasi order riya hwnkhe chwng tamo khaiwi man, chwng chai nungai hunger strike jemon Manipur rogo tongma hai khe chwngbo tong. No hambai chini media person chwngno. Chwng tini 26 Asrambari constitution ni chini o Behlabari amchaio. Chini bukhuk khoroksa, chini Tiprajwk rape khaijakmani twi chwng tini candle light rally khlaikha. Chini o khatmon panda, chwng chini o Behlabari amchaini joto chwng bwrwi motha tei sikla motha tei Tipra motha chwng wngwi chwng oro rally o chwng manjalaikha. Chwng belai khe uanama sijak laio. Chwng nugo agi bo chini Tiprasa rok mano chwng rape khaijakmani. Tei o rape khaijakmani o chwng teibo uanamaisa khlaio, tamni himba borok bihik bwsai kaisa ter manjak phaimani. A ter ni manjak phaimo se bongno gari bai thutaiwi borok bihik bwsai phaitani tini bwsaino bike ni khiklai bihik bo kwlaikha. Bwsaino buwi se bihikno, tamhinai bono kubuni jaga romwi kwlangwi, tamhinai romphre supre khaikha tei rape khlaikha, abo hairok chwng nugo. Tei bono bwsano bo naikha, bukha tokha je khaina muchungo borok khaikha. Aborok nugwi chini bwkha o belai khe kosto nangkha. Chwng nugwi phaio swkang hoitono obo hairok chini Tiprajwk rok obo hai rape rok khaijakmani. Tei rape khaiwi murder khaijakma rok chwng kwbangma nugo. Kintu chwng tini phondo chwng aboni kono justice maya. Kintu chwng tini chini Tipra Motha tei o amchaini bwrwi cherai chwng jotono chwng abono naio je panch jona ni bisingo tin jona manjakha tei khoroknwi manjakya kho. Borokno o dakti dakti romwi o khoroktham bai khe panch jona bebakno romwi dakti borokno chwng phasi rinani chwng abono naio chini Tripura government tabuk je tongnai chini BJP IPFT sorkar borokno jate phasi rinani chwng abono naio. Aswkno hambai tei kaisa hwnkhe paithago chini Tripura chini tabuk je thanai Delhi o, Delhi obiyano je thanai, je thang thanai rok jotono kosto khai thanglaikha. Thangmani o borok mungsa kebengmung kwrwi thikhai, sak sori kosto wngphano borok thangwi chini je o, tamnai chini o juddo ba warrior ba je chini Tripura, Greater Tipraland je sanna thangmani borok abo a choba o borok thangwi, tamnai jitwi phaito ba joi wng phaito, abono chwng naio. Aswkno hambai. Ani srimung khe ani bumung Sujit Debbarma, ang Khowai district Tipra Mothani working president. Hambai.